Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche video bot mui tomare bujei dim be olode, jidukkani Telegram game tumi hele hulai mane token peba ba cryptocurrency peba, sigun beji bujai, hengerinei mane tenga hami pariba. Te jat gurinei olode ecche video bot mui tomare bujei dibar chesta gorongotte olode, je coin un tumi peba sigun hengerinei bejana goi aide. Te ecche olode ei Hamster Kombat game an doi mane mui tomare example dim. Te se bara aro jidukkani game helo tumi Telegramot, te game hele hulai judi coin pode oi, se coin an hengerinei bejana goi, siyen olode ecche video bo se sai tumi hobor pebade. Te bego first olode, je je mo channel o subscribe no gore ekka channel o subscribe guri rageyo. Te se bara je je song, mo video gun no sogoi Telegramottun hengerinei game hele hele tenga hami pare, judi hobor no pode oi tumi mo channel ot je jai video gun sei pariba goi. Te mo channel ot jade olode ekkunu je video bo sor, se video bo, hi guriba, se video bot ikko logo deba, ye mo photo bo deba, se photo bo ugure sibile sokkene gai gai mo channel ot lungiba goi. Ei sot sibiba, ye mo channel ot lungibagi. Te ibet olode videos guri lega agede, sibe ugure sibile jidukkun nahi mui video baneyong sigun bekkun ejebakkoi. Te ibettun olode engerinei sei paribagede aide. Te se bara, judi hon hon Telegram game ani helana hobor no pode oi, te mui description ot bekkani link ani di dong, bek video gunot di dong. Te se description ot jade olode mor bo ugure sibi peba. Te mor bo ugure sibile olode, description box o hulo jai oi, hintu esong bekkan hulo no jai. Te bekkan hulle olode aro ekkola mor bo ugure sibe pore. Te mor bo ugure sibile sokkene ye jidukkani nahi mui Telegram o game o link di dong, sini bekkani olode description ot pai de aide. Te ibettun sibi subai direct game anot tumi lungiba goi di. Te senotte bej deri no gurinei mui tomare sige dong ebar, Telegram game hele hulai, je hono Telegram game hele hulai, je coin un peba, judi pode oi se coin un mane hengerinei tumi beji pariba goi, sen olode ecche video bot mane mui tomare ekkunu bujei dim be ebar. Te ibet je je Hamster Kombat tan helor te tumi do hobor po, te ei Hamster Kombat tan listing ode olode bari bej deri nei ar 11 din bagi agede aro. Indi undi mane 11 dinottun bej bagi agede aide, 26 tarigot listing obo ani. Te jeguno Telegram game odo sat, jokkene listing obo sokkene mane amare token dibek. Te se token un ami hudu nejebong sen olode bego first ami select guri pebong. Jemon ibet mui Binance o select gocchong ani. Te Binance o select hengerinei gorana sen olode gelle pola video bot degeyong, te sibe sei pariba goi. Te mo channel ot jade hi gorana sen do umulli hoi dong. Logo bo ugure sibile, mo photo bo ugure sibile gai gai channel ot lungiba goi. Te ekkunu doccho ibet olode ami peye dibile, mane Hamster Kombat tan launch oye doro. Te se tengagun ami hengerinei beji paribang goi, sen olode ekkunu mui tomare degem be aide. Te Hamster Kombat tan jokkene launch obo, sokkene ami je exchange o select gocche sot gai gai mane deposit di dibak. Gai gai mane deposit di jebakke ai token un de. Te amar hi gora puribo, je exchange o nahi ami select gocche, ei je dinne beji parede okto ebo, beji parede somoy bo ebo, sokkene olode se exchange ot somiba goi di. Te Binance ot judi nije ode Binance ot somiba goi, te se bara Bybit ot nijele Bybit ot somiba goi, ba je hono onno onno exchange ot nije ode oi se exchange ot somiba goi di aide. Te ibet olode mui Binance ot nijem hinei te Hamster coin un Binance o bidire somong goi. Te Binance o bidire somi somai olode tomar ikkunu hi gora puribo? Iyot Binance ot somibagi yo engerinei, ibet ole home page ot lungibagi. Te tomar hi gora puribo? Wallet to ugure sibe puribo. Te wallet to ugure sibi subai je game an heleyo, se game ano nange mane ibet tomar iyegun somibekke, coin un somibekke di aide, token un somibekke di ai. Coin jen, token jen mone goro. Te doccho iye ibet mor agonde olode Dogs. Mui olode Dogs nange ekkan game helinei coin peyong, sigun olode mui beji bujai mane account ot withdraw gocchong. Te ibet ikkunu ikkuyo nei ar mor Dogs coin, bana 0.02 agonde aide. Te hintu je je Hamster Kombat tan helor, te tomaro Hamster Kombat o coin un judi exchange o Binance select guri toyode oi ba connect guri toyode oi, sokkene idu Hamster gurinei debade aide. Te je nujo Hamster guri deba, se nujo sibe coin un debagi engerinei. Hudukkun coin peyo sigun thebakki. Te se bara onno onno game heleleyo sengerinei se coin un thebakke di ai idu de. Te ibet amar Hamster coin un olode idu Hamster logo bo thebo, te se bara HMSTR guri lega thebo. Te se bara olode idu gurinei mane coin un hudukkun peye ami, sigun olode thebakke. Te sigun ikko bechchegoi amar hi gora puribo? Ibet iye trade guri dibade sibe ugure sibi peba. Te sibe ugure sibi suba ikkunu ibettun olode tumi se coin un beji paribagede. Mone hole Hamster coin ok, mone hole XMPR coin ok, je coin odo sat mane ecche ei video bo doge doge ecche ei video bo se sai tumi beji janibade. Te ikkunu bechche somoi tomar hi gora puribo? Te doccho ami setti bile Hamster coin bejibar aide. Te Hamster coin bejibar sele iye ibe ugure sibe na. Ibe degor ni? E sibe ugure sibiba. Te sibe ugure sibi subai olode ibettun tomar charge gora puribo de olode se coin no nangan. Te jemon Hamster coin-o nangan obode olode HMSTR. Engerinei. Sokke legile idu gai gai ebo. Te ikko hitte no ejer, hitte eje song listing no oide. Senotte no ejette de. Te engerine SMSTR/USDT guri tebode, sot sibe poribode. Te tumi bujo para mui ekkan mane example loinei loi Dogecoin-un doi degang de. Te doccho, mui ibet mor Dogecoin jegon hoi ekko agon, ibet Doge search gorong. DOGS, ei ye ibet degor. Dogs guri search gocchongo, DOGS/USDT guri ecche. Thik sedokke gurinei Hamster coin-uno SMSTR tebo dokko ajai, /USDT guri tebo de ai de. E sibe ugure sibe pebade sokkene. Te se bare aro bana SMSTR noi, onno anno Telegram game-o, onno anno Telegramor game-o coin-uno sengerini mane ibet charge guri gurai oblique di dai USDT mane tebo de ai de. Te sibe ugure sibe bade je coin-un bejibar sor. Te ibet mui sibe ugure sibong. Te sibe ugure sibile ekkuno tar pore iye ibet change oi gele goi. Tar mane ami ibet sette ole Dogecoin bejibar. Te mane USDT pebar sette ai, Dogecoin bejibo jai. Thik sedokke Hamster coin-un becche somoi ibet Hamster select guribong, te indi USDT, tar mane Hamster coin-un bejibo jai USDT banebonge one. Te ekkunu ibet option agede olode buy ikko age, sell ikko age. Te ami bejibar ser jogon sell-o ugure sibi habonge de. Te ibet sell-o ugure sibiba. Te sell-o ugure sibi subai tar pore te tomar hi guri peba? Ibet olode jidukkun nahi tomar Dogecoin than, Dogecoin do noi, Hamster coin than. Te se bare onno anno coin than, sigun olode ibet tomar thebakke. Te sokkene ami hi guri pebong? Plus-ano ugure sibi subai, mane iben bekkun bari paribonge ai de. Idu song, mane bekkun bejibar sele bekkun, bile oddek guri bejibar sele oddek guri mane ibet select guri pebonge. Te select guri gurai, te hi gora puribo? Indi olode daman debong ami. Mane ikko coin-o dam hodok soler sen debonge ai de. Te tumi olode bile jokkene bile Hamster coin-un somi bekki logot togot beja puribo, somoy gele beji no paribong sen noi. Tumi listing oboyo, listing obode sittun duri jokke mone hoi sokke beji pariba. Mone hole ui 1 bojoro pore beji pariba, mone hole 2 bojoro pore beji pariba goi. Mone hole logot togot-o beji pariba, bile ret 12tayo bile beji no paribo, ret 2ta bile beji no paribo. Jokke mone hoi sokke beji pariba gede. Te ibet olode bechchage ikkunu hi holunge, je coin-un bejor se coin-un ibet select gorana, sell-o ugure sibena, tar pore te ibet olode price-an debade ai, ikko coin-o dam hodok. Te ibet olode toma coin-un hudukkun mane peyo tumi game-an hele hulai, sigun ibet deba. Te sigun olode bekkun ibet plus-ano ugure sibi subai indi goda bare pariba. Te bare purai tar pore te hi guriba? Iye ibe sell Dogs guri lega age ibet. Te amar Hamster coin-anot lega tebode olode sell SMSTR gurinei. Te jokkene sell-o ugure sibibong ami, sell-o ugure sibibongo gai gai mane beja jibakkoi. Te beja jijai, tar pore te USDT di mane convert oi jibakkoi di US dollar-ot di de. Te engerine olode mane tumi jeguno Telegram game-or coin beji paribade. Te je coin-un bejibong sigun ikkunu USDT oi jebakkoi, te sigun olode hudu thebakkoi siyen mui tomare debang ebar. Te ikkunu sigun thebakkoi de olode wallet-to under-e aro, ei wallet-to sot sibi subai jeba. Sokkene ibet olode edobakke di, jedok tenga peyo coin-un bejibo jai, se tengaun bekkun mane ibet edobakke di ai de. Te add ole tar pore te sigun withdraw guri pariba te. Te hengerine withdraw gorana, sen judi hobor pebar sele mui ikko already video baneyong, mo channel-ot jeba. Te mo channel-ot jade, iye, hi gora puribo sen do hoi dong. Je video bo sor, se video bo toledi mo photo bo deba, se photo bot sibiba. Te se photo bot sibi suba olode ekkunu se video bo seballe porane ole hi gora puribo, ekkula videos guri lega age, sibe ugure sibe puribo. Te sibe ugure sibi subai, te ekkunu mui tomare video bo degei dong. Mane account-ot dibo, withdraw gotte hengerine withdraw guri pare. Sen hon video degeyong, sen mui tomare se video bo degei dongotte, iye, ei video bo sebagoi di de. Ei video bo title-an monot rago, Telegram crypto mining game withdrawal proof guri ibet video bo baneyong mui. Te ibet thumbnail-o monot rago. Ei video bo judi sogoi di oi, sokkene mane beji bujai je tengagun hameyo sigun withdraw guri jani madi ai de. Te aja gorilung ecche ei video bo je je sela, te tumi jei bujjo obol hi buji dibar silung. Jokkene tumi Hamster coin-un po, se doge doge tumi bejibade. Te hintu jokkene mane Hamster coin-un muiyo pem, te sokkene hintu video bo jei mui tomare banei bunai upload guri didim. Te ecche video bo hitte banei dongor, te ek dagettun jadi jadi bejibar porane hobo, te hintu beji no janiba. Te sinotte sigunotte banei donge ei video bo. Te aja gorilung je ecche ei video bo je je sela, tumi je ebar Hamster coin-un mane beji janibade. Bana Hamster coin noi, jeguno Telegram game odo sat, game-o coin odak sat, se dhoronor guri beji pebade de. Te ei video bot degeyonge olode mui hengerine withdraw gorana. Te se process-o follow guribagoi di. Te se process-ot olode mane jen degeyong, sen olode P2P degeyonge ai de, mane ekjonottun mui bejjong, te beji bujai je tengagun nahi mui peyong sigun ekjonottun bechchonge ai, te mere account-ot borei dide. Te sengerini mane withdraw guri parede. Hintu direct account-ot withdraw guribar sele, sokkene India exchange-ot, Indian exchange-ot ana pore. Te ibet ikko Indian exchange age mor olode CoinDCX. Te ibet olode ekkunu cryptocurrency deposit-tan ham no solette, senottei mui tomare ibet deposit dinedi account-ot withdraw guri degei no parongge ai se video bot. Hintu se video bo doge doge yo jei mane account-ot withdraw guri ani jani bade. Ei je ei video bo selede. Te aja gorilung ecche video bo je je sela, te hamakkai guri bujjo obol, te judi no bujide oi, repeat repeat tani tani so. Te video bo hinjan lakke ekka comment gurinei janeyo. Te se bare aro video bo ekka like guri do, share guri do, te channel lo hintu hamakkai guri subscribe guri rageyo.